Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte eskitme ahşap pano üzerine kozalaktan çiçek buketi yapacağız. Ben gördüğünüz gibi malzemelerimi hazırladım. Hemen ahşabımı da hazırladım. Bu arada bu ahşap satın aldığım bir ahşap değil. Yer parkelerini yaptırırken böyle çok güzel tam bir panoluk, tabloluk bir parça olunca kendisini sakladım. Ve şu anda kendisini çok güzel bir şekilde çok tatlı bir objeye dönüştüreceğiz. Zeminli turkuaz mavi yaptım ben. Hep söylediğim gibi tamamen renk seçimleri size kalmış bir şey. Hemen budak aparatımızı kullandık. Budak aparatının aslında içinde çok boya kalıyor. Ben onları birazcık böyle değerlendiriyorum, gördüğünüz gibi fırçayla içinden alıyorum. Daha önceki çalışmalarımdan kalan yarım saksım vardı, onu saklamıştım. Yine onu değerlendiriyorum. Bu ahşap görünümü, yani ahşabıma uysun diye yaptığım bir kaplama. Siz renk olarak başka bir şey tercih ediyorsanız belki daha güzel durabilir. Ama hasır bez gerçekten ahşapla bütünleştiği için çok güzel oluyor. Bunu internetten de alabilirsiniz, bu hasır bezleri metre olarak satılıyor. Ama ben Eminönü'nden almıştım. Ve metre işi satıldığı için hani 2 metre bile alsanız çok uzun süre kullanacağınız büyük bir parça oluyor. Hemen saksımızı kapladık. Hasır bez çok ince olduğu için yapıştırırken elinize dikkat edin. Silikonda sıcak olduğu için elinize değmemeye dikkat edin ki elleriniz yanmasın. Evet, saksımız hazır. Hemen üzerine bu hasır iplerden daha önceden de kullanmıştım biliyorsunuz. Yapı marketlerden alabilirsiniz, Eminönü'nden alabilirsiniz. Hatta ben bunu böyle ufak tefek eşyalar satan böyle milyoncular oluyor. Onlardan almıştım. Oralarda bile var dekoratif olduğu için. Onunla kaplayacağım, böyle kenarına bir süs yapacağım, bir şerit yapacağım. Bu arada ip biraz ince olduğu için ben 3-4 kat, gördüğünüz gibi hani böyle burkup 2-3 kat yaptıktan sonra kullandım. Çünkü tek kat çok ince kalıyor. Hemen önüne de yine güzel bir fiyonk yapacağım. Elimde halka yaptım. 3-4 kat yaptıktan sonra kalan bağcığı, ipi bağcık gibi dolayıp düğüm yaptım. Onu da bu şekilde hemen saksımızın üzerine fiyonk şeklinde yapıştıracağım. Saksımız hazır. Hemen kozalakları boyamaya geçiyoruz. Burada çok çeşit kozalak kullandım ben. Siz elinizdeki kozalaklara göre de boyayıp kullanabilirsiniz. Benim elimde birkaç çeşit olduğu için ben küçüklerinden de kullandım. Yuvarlaklarından da, uzunlarından da. Hatta içinde daha önceden topladığım kurutulmuş at kestanesi, hiç açılmamış haliyle olan hali bile var. Doğadan birçok şey zaten bize nimet, bunu hep söylüyoruz. Topladığınız kozalakları değerlendirebilirsiniz. Ahşap panomuz kurudu. Kozalaklarımız da kurudu aynı zamanda. Hemen panomuzun üzerine yapıştırmaya başlıyoruz. Kahverengi ve mavi gerçekten çok uyumlu. Bir de buna beyaz eklediğiniz zaman gerçekten çok güzel bir üçlü oluyor. Renk uyumu gerçekten çok güzel oluyor. Ve eskitme çalışmalara çok hoş bir hava katıyor. Kesinlikle bunu yapmanızı tavsiye ederim. Ben budak aparatını kullanmaya ilk başladığım zamanlar biraz zorlanmıştım ama daha sonra birkaç kere yaparak eliniz alışabiliyor. Gördüğünüz gibi ben yine her zamanki gibi önceden parçaları yerleştirdim. Uygun oldu mu, istediğim gibi oldu mu? Daha sonra yapıştırmaya başlıyorum. Bunu her zaman
Bu şekilde yapın ki çalışmalarınız ve malzemeleriniz zarar görmesin. Hemen dallarımızı da yapıştırıyoruz. Bu arada hep soruyorsunuz, silikon kullanmanız daha iyi mi, daha mı sıkı tutuyor? Açıkçası ben çok daha verim alıyorum. Sıvı bir yapıştırıcıdansa silikon çok daha kalıcı ve uzun süre sağlam oluyor. Çok memnunum, dediğim gibi hani daha önce de sormuştunuz birkaç kere. O yüzden ben silikonu tercih ediyorum. Siz de verim alıyorsanız silikonu kullanabilirsiniz. Tabii ki silikonun da kaliteleri var. Bunu alırken, temin ederken de ona dikkat ederseniz bu da çok önemli. Hani bazen yorumlarda şey diyorlar, ya biz de silikon kullanıyoruz ama çok başarılı olmuyor, çok güzel verim alamıyoruz. Ama bu da tabii ki kalitesiyle alakalı silikonun. Kaliteli bir ürün kullanıyorsanız silikon gerçekten çok verimli oluyor bu çalışmalarda. Hemen yapay çiçekler var. Bunlardan birçok yerde bulabilirsiniz. Yapı marketlerde, hediyelik eşyalarda. Oradan temin ettim ben de. Küçük hem yeşil hem bordo renklerde var. Benim elimde şu anda. Ben onları kullanıyorum. Gerçekten bu kadar az malzeme, bu kadar elinizde bulabileceğiniz, doğadan elde edebileceğiniz malzemeyle çok hoş, çok güzel bir çalışma çıktı ortaya. Hemen saksının içerisini birazcık peçeteyle doldurdum çünkü beyaz taş yapıştıracağım. Ama siz daha koyu bir taş kullanacaksanız gazete de kullanabilirsiniz. Oraya ben alttan zemin gözükmemesi için peçete koydum ki beyazlık kalsın altında diye. Taşlarımızı da yapıştırdıktan sonra yavaş yavaş çalışmamızın sonuna geleceğiz. Evet. Ufak tefek rötuşlarla da çalışmamızı bitirmiş oluyoruz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa muhakkak bana yorumlardan yazın. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.